Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaji agamo pakai risalah, dalam tambo adaik dikaji. Puji syukur kito kapado Allah, basalawaik kito kapado Nabi. Lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipabarui. Kito kaji sejarah nan lamo, kito pelajari sejarah tu untuak paham dalam diri kito nan basamo. Dunsanak, tema nan kito angkek ari kini dalam carito adaik nan ka kito kaji, yaitu carito Malin Kundang milenial. Sajak zaman milenial ko timbua, dunsanak, banyak nan jadi Malin Kundang di dalam diri anak ranah Minang sandiri. Kalau dikaji carito Malin Kundang, sajak ketek dikundang amaknyo ilia mudiak, baitu sayang amaknyo ka si Malin. A kandak diagiah, a pintak dibari. Tapi di batin amaknyo sadiah, katiko basobok jo si Malin, inyo ndak tahu jo amaknyo lai. Iko yang manjadi tando tanyo dek Ajo, ari kini banyak anak-anak mudo yang jadi Malin Kundang di zaman milenial ko. Kok dulu sejarah ko, kok legendaris kecek urang nan rami mangecekan Malin Kundang dikutuak dek amaknyo manjadi batu. Ari kini, anak-anak banyak dikutuak dek ulah arah iduiknyo banyak indak manantu. Baa mangko Ajo kecekkan anak kini banyak yang jadi Malin Kundang? Apo bana paham dari Malin Kundang dalam sejarah legendaris di ranah Minang yang kito banggakan, bahwasanyo iko adalah salah satu pendidikan karakter, maajaan anak-anak di ranah Minang jan sampai durako kapado urang tuonyo. Dalam agamo Islam lah dijalehan bahwasanyo ka induak atau ka ayah, jankan mambantak inyo jo kato-kato, tapi mangecekan cis atau ah sajo marupokan dosa gadang. Dunsanak, dalam paham adaik, dalam paham agamo, bahwasanyo ridho Allah tu tagantuang daripado ridho urang tuo. Hari kini kito mancaliak, kok gala balapik, panjang Allahu Rabbi, IP tinggi, pi pangana sampik, sanak. Awak mancaliak ari kini anak mudo sangaik payah mancari karajo. Iko bukan kutukan sacaro langsuang dari urang tuonyo, tapi banyak anak-anak mudo yang mangutuak dirinyo dek ulah durako kapado urang tuonyo. Baa kok model itu? Awak mancaliak, mohon maaf Ajo sakali, sanak. Caliaklah anak mudo kini, yang ditagah indak tatagah, yang disuruah indak tasuruah. Zaman hari kini basobok jo ayahnyo manakua, basobok jo mamaknyo nyo manakua, basobok jo sanaknyo manakua. Manganyo main game, main HP. Urang tuonyo payah bakureh siang jo malam mamikian baa anaknyo ka balanjo bisuak, baa ka dapek ka bareh. Diagiah pitih balanjo mambali paket internet, bukan untuak baraja jo mancari ilmu, tapi untuak maabihan wakatu untuak main game yang dak jaleh ujuang jo pangkanyo. Salain itu, kito mancaliak Malin Kundang milenial, amak jo abaknyo mancari kepeang nan halal nyo gunokan untuak yang haram. Salain itu, kito mancaliak anak generasi mudo Minang hari kini, bakondo-kondo pai sakolah, akhirnyo indak masuaknyo dalam baraja. Awak mancaliak ari kini, Malin Kundang zaman kini. Mohon maaf Ajo sakali lai, sanak. Kito mancaliak bara banyak para sarjana. Mohon maaf, di daerah-daerah kito hari kini, para sarjana banyak malamar ka PPK. Kanapo? Karajonyo yang indak ado. Padohal bumi laweh, alam takambang, iko bisa kito garap tu, sanak. Urang dulu dak basikola tu, sanak. Ndak ado pakai sarjana titel tu. Tapi, alam kameh pusako laweh. Kito mancaliak zaman dulu, pertanian iduik, nelayan iduik. Hari kini, sagalo sampik dalam kehidupan. Kanapo? Karano tidak maikuikan parintah dari urang tuonyo, sanak. Jadi, dunsanak, kapado angku-angku niniak mamak, mari kito arahkan generasi mudo kito, jan sampai jadi Malin Kundang milenial. Kama paham jo arahnyo, kapado niniak induak, kapado ayah-ayah, Arahkanlah anak-anak tadi baliak, kenalkanlah budaya ka inyo baliak, kenalkanlah petetah petitih ka inyo baliak, kenalkan inyo baliak silek, kenalkan kembali ka inyo bahwasanyo ranah Minang punyo caro untuak mendidik dan mangaja, mempunyoi arah yang jaleh, dunsanak. Sahinggo kini kito banyak mancaliak Malin Kundang milenial ko ampia tiok kadai, dunsanak. Oh, ado yang mangecekan, game ko salah satu punyo penghasilan. Iyo, ado punyo penghasilan, tapi jangan punyo penghasilan yang ndak jaleh. Dari 1000 para game online tu, sanak, yang punyo penghasilan paling 20 urang. Karano apo? Siko ko samo jo sistem judi. Iko yang diracuni anak-anak mudo awak kini. Sahinggo, ajo nan dituju, ajo nan dikajan, kayaknyo sanak pangana lah bana. Pangana indak bana lai, sanak. Bak kecek urang dulu lah mulai pangana ko soik-soik sampai katiko diajakan suatu. Urang Minang dulu, sanak, diajan ciek ampek dapek. Kalau urang kini, diajan ciek saparampek je ilang pangana, sanak. Dek karano apo? Paham yang indak duduak. Dek ulah apo? Satiok ari matonyo talatiah manakua, sanak, indak caliak suok kida, indak mancaliak kiri jo kanan. Dek ulah apo? Iduik di zaman milenial, iduik raso individual. Nah, hari ini ayo sampaikan kapado niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, jo pamarintah. Mari buek program-program budaya baliak. Iduikkan pendidikan surau, iduikkan carito di lapau, sanak. Ko ndak, di lapau hari kini ndak ado carito ko yang iduik tu, sanak. Lah mangko si sadolah ya. Mamak ke lah main WA lo, den sabalah ka sabalahnyo, ampek kecek urang lewat WA ini. Sahinggo komunikasi secara langsuang lah hampir punah kini, sanak. Cubo bayangkan, zaman kini, sanak, tangannyo alun kencong lai doh, bibia alun kencong lai doh, tapi ndak bisa ngecek. Iko adalah stroke dek karano Malin Kundang milenial kini, sanak. Ah, yang stroke kini, stroke pikiran, sanak. Nah, katiko diaja nan elok, sanak, nyo lawan. Katiko diarahkan ka nan elok, nyo labiah tahu lo pado urang. Karano zaman Google hari kini raso murah je dia manjawek, padohal inyo indak paham dengan langkah dalam kehidupan, sanak. Mungkin anak urang pai ka ateh, tibo di sinan minum kopi, sanak. Kaji gak mulai kareh, tapi untuak paham diri nan kito cari, sanak. Karano apo? Hari kini kapado para kaum milenial, kana induak awak, bahwasanyo nyo maninabobokkan awak dari ngenek sampai ka gadang. Kana awak ka marantau, kana pulo awak ka iduik ka gadang, awak ka baranak, sanak. Hari kini anak-anak ketek awak mancaliak di zaman milenial hari kini, umua 2 tahun lah diaja lo ba-HP, indak lo salah nan ketek doh, ayah jo bundo juo nan salah. Sahinggo dapek kecanduan. Indak saketek awak mancaliak lai doh di video-video yang beredar, bahwasanyo ado yang stres gara-gara, ado yang gilo gara-gara main game, sanak. Kanapo? Iko adalah panyakik yang balabiahan. Mungkin bak kecek urang, ditarah indak tatarah, bak manarah batang tangguli. Ditagah indak tatagah, ditagah makin manjadi, sanak. Dari beberapa pembahasan Ajo, bahkan Ajo pun managah Ajo pado generasi mudo ko secara langsung, sanak, payah managah. Karano apo? Di dalam dirinyo alah terdoktrin bahwasanyo ndak ado karajo yang elok yang salain main game ko. Sahinggo banyak lahan tidur, banyak karajo urang lua yang datang kamari, dan adiak awak banyak jadi pengangguran. Kini ko yang Ajo bisa Ajo sampaikan, sanak, mari kito imbau generasi mudo kito, janlah manjadi Malin Kundang milenial, jan lai manjadi generasi yang indak tahu jo lingkungan, jan lai manjadi generasi yang hanyo paham dengan diri sendiri, sanak. Sabab manusia diciptakan untuak saling mengenal. Dan manusia harus diciptakan dek Allah Subhanahu Wa Taala ko gunonyo untuak bermanfaat untuak urang banyak, sanak. Kalau lah sibuk main game, main HP, jo sibuk sorang, kadang kini anak mudo awak mancaliak, jo sibuk e ciek duo kini, sanak. Main HP ciek, jo main cewek ciek. Mudah-mudahan iko jan lai tajadi tu, sanak. Ibolah mancaliak urang gaek awak yang bakureh ilia mudiak. Ibolah mancaliak urang gaek awak, mangko jadilah jati diri urang Minang yang mau bermanfaat untuak urang banyak, sanak. Kalau yang bisa Ajo sampaikan, mandaki Gunuang Singgalang, elok mandaki Gunuang Tandikek, koi kalek sadang babungo. Mari kito wujuikkan ranah Minang, kito ilangkan Malin Kundang milenial. di ranah Minang kini ko sanak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.